Саха Республикатын правительствотын, идэлээх холбоһук федерациятын уонна үлэ биэрээччилэр иккардыларыгар түһэрсиллибит үс өрүттээх сөбүлэһиигэ олоҕуран, от ыйын бастакы күнүттэн хамнас төлөбүрэ киһи биир ыйга тиийинэн олорор кээмэйиттэн кыра буолуохтаах. Бу туһунан бүгүн Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин коллегиятын мунньаҕар кэпсэттилэр. Бу сыл бастакы кварталыгар киһи биир ыйга тиийинэн олорор алын кээмэйэ 16 8 84 солкуобайга тэҥнэспит. Сөбүлэһиини олоххо киллэрэр үп-харчы республика быйылгы бюджетыттан тыырыллар. Концепцияны олоххо киллэрии туһунан этэр буоллахха, кэнники түөрт сылга бюджеттан үбүлэнээччилэр хамнастара биир сыалай алта дэһээтэйинэн итиэннэ уһуйаан иитээччилэрин, эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрин хамнаһа биллэрдээтэ. Оттон 2018 сылга хамнаһы үрдэтэргэ 14 миллиард солкуобайтан тахса үп үрдэнэрин ыйдылар. Маны тэҥэ мунньахха социальнай вопростары эмиэ дьүүллэстилэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун тустаах тэрилтэтэ өҥөҕө наадыйар дьону 100% хабан олорор. Бэлиэтиир буоллахха, бу улууска биир бастакынан соҕотох хаалбыт кырдьаҕаһы көрө-истэ ылар дьиэ кэргэн үлэлээн саҕалаабыта. Биһиэхэ оттон бу барыта географическай балаһыанньабыт эмиэ биир өттүнэн элбэх араас дьон кэлэр. Инньэ гынан манна биһиэхэ мин санаабар бу быстах болдьох сылдьар дьоннор маннык кэлэн барыгыларыгар уонна бу социально защищенное населениеҕа кырдьаҕастарга элбэх өҥөнү биэрэр комплекснай центр инникитин наада диэн биһи толкуйдуубут уонна онну туруорсабыт уонна инникитин оттон бу туох оттон уже тутуллара наада диэн буолла уже бу бириэмэ ирдэбилэ буолан эрэр онон тэннэ биһи бэйэбит улууспут администрациятын кытта уонна министерствобытын кытта инньэ үлэлэһэбит.